bagages sont embarqués. Adieu. Ah, ma sœur, quand les vents seront bons et qu'un convoi sera prêt à partir, ne t'endors pas, mais donne-moi de tes nouvelles. Tu en doutes? Quant à Hamlet et ses frivoles attentions, prends cela pour une lubie, un jeu d'enfant, une violette dans le printemps de la jeunesse, précoce mais éphémère, suave mais sans durée, le parfum et l'attention d'une minute, pas plus. Pas plus? Vraiment? Crois-moi, pas plus. Crains-le, Ophélie, crains-le, ma chère sœur, et tiens-toi en retrait de son affection, hors du portée, des dangers et des désirs. La Vierge la plus prude est assez prodigue, si elle démasque sa beauté à la lune. La vertu elle-même n'échappe pas au coup de la calomnie. Je garderai l'effet de cette magistrale leçon comme un gardien pour mon cœur. Mais toi, cher frère, ne fais pas comme ces pasteurs indélicats qui, bouffis, impudents, libertins, cèdent aux délices du printemps et de son propre code devient négligent. Adieu, Ophélie. Souviens-toi de ce que je t'ai dit. C'est enfermé dans ma mémoire et tu en possèdes toi-même la clé. Et à partir de maintenant, de savoir compromettre le moindre moment du loisir à échanger avec Monsieur Lord Hamlet. Vas-y, passe ton chemin.
glorieuse de Rome. Un peu avant que tomba le puissant Jules César, des tombeaux s'échappèrent des morts vivants, poussant des cris rauques dans les rues de Rome. Et des comètes enflammées, et des rosées de sang, et des éruptions solaires, et l'astre humide qui influence l'empire de Neptune disparut dans une éclipse. Comme au jour du jugement dernier. Ces mêmes signes précurseurs d'événements terribles, messagers annonciateurs de fatales destinées, des prologues à de catastrophes imminentes, le ciel et la terre les ont fait apparaître sous nos climats et nos paysans. Regardez ça. My Lord, j'ai été si effrayée. Alors que j'étais à coudre dans ma chambre, Lord Hamlet, le pourpoint tout débraillé, la tête sans chapeau, les bas chiffonnés sans jarretière, et retombant sur sa cheville, pâle comme sa chemise, les genoux s'entrechoquant, avec un aspect aussi pitoyable que s'il revenait de l'enfer, se met devant moi. Il m'a prise par le poignet, m'a serré très fort, puis il s'est éloigné de toute la longueur de son bras, et avec l'autre main posée comme cela au-dessus de son front, il est tombé en extase devant mon visage, comme s'il voulait le dessiner. Il est resté longtemps ainsi. Enfin, secouant légèrement son bras et agitant 3 fois la tête de haut en bas, il a poussé un soupir si profond et pitoyable qu'on eût dit qu'il ramenait, que son corps allait éclater. Cela fait, il m'a lâché. Et gardant le regard sur moi, il est parti, la tête sur son épaule. Et jusqu'au bout, il portait son regard sur moi. Doute
que les étoiles soient de feu. Doute que le soleil tourne toujours. Doute que la vérité soit un mensonge pieux. Mais ne doute jamais de mon amour. Oh, chère Ophélie, je suis mal à l'aise en ces vers. Je n'ai point l'art d'aligner mes soupirs, mais que je t'aime par-dessus tout. Oh, par-dessus tout, crois-le. Adieu, à toi pour toujours, madame chérie, tant que cette machine mortelle lui appartient. Hamlet. Que signifie ceci, my lord? De Dieu. C'est un méli-mélo mal hecho, ce qui veut dire un mauvais coup. Cette pantomime indique probablement le sujet de la pièce. Nous le saurons par ce gaillard-là. Les comédiens ne peuvent garder un secret. Ils diront tout. Nous dira-t-il ce que signifiait cette pantomime? Oui, et tout ce que tu voudras lui faire voir. N'aie pas honte de lui montrer. Il n'aura pas honte à te dire à quoi ça sert. Vous êtes nul, je veux suivre la pièce. Trente fois a fait le tour de Phébus, de l'eau salée de Neptune et du sol alourdi de Tellus, et 30 fois 12 nuits au-delà éclatantes. 30 fois 12 nuits en ce monde éclairé. Depuis que l'amour a uni nos cœurs, allumé nos morts. Hélas, amour, je vais bientôt te laisser. Je sens mes forces vives m'abandonner. Toi, tu vivras après moi dans ce monde si beau. Que la terre ne me nourrisse plus, ni les cieux de lumière ne diffusent, que détente et repos à moi se refusent. Quand désespoir soit chant,
détruisent tout ce que j'aime. Qu'ici-bas et dans l'au-delà, je sois tourmentée. Si jamais une fois vers un espoir épousé. Celui-ci est un certain Lucianus, neveu du roi. Vous faites très bien le cœur, my lord. Je pourrais expliquer ce qui se passe entre toi et ton amant si je voyais se trémousser tes marionnettes. Vous êtes piquant, my lord, vous êtes piquant. Il ne t'en coûterait qu'un gémissement pour que ma pointe ne s'émousse. De mieux en pire. C'est comme ça que vous devez choisir vos maris. Allons, commence, meurtrier, commence. Laisse là tes damnées grimaces et commence, allons. Le corbeau croissant crie vengeance. Noire pensée, main agile, drogue prête, heure favorable. Noire pensée, mains agiles, drogue prête, heure favorable. Noire pensée, mains agiles, drogue prête, heure favorable. Noire pensée, mains agiles, drogue prête, heure favorable. L'occasion est bonne. L'occasion est bonne. Pas une créature ne regarde. Mixture puante de ronces arrachées à minuit. Par l'imprécation des cates, 3 fois maudite, 3 fois empoisonnée. Que cette magie noire aux terribles propriétés corrompe cette santé et usurpe cette vie. Voici la douce Ophélie. Nymphe, dans tes horizons, souviens-toi de tous mes péchés. My good love. Comment s'est porté Your Honor tous ces jours passés? Je te remercie humblement. Bien, bien, bien. My lord, j'ai des souvenirs à vous que j'attendais de vous rendre depuis longtemps. Je vous prie maintenant, recevez-les. Non, pas moi. Je ne t'ai jamais rien donné. My lord, vous savez fort bien que si. Et avec eux des mots composés d'un si doux souffle qu'ils n'en étaient que plus riches. Leur parfum perdu, reprenez-les. Car pour une âme noble,
Le plus beau des cadeaux perd toute sa valeur quand le donneur perd et sa bonté et son cœur. Es-tu bonne? My lord? Es-tu belle? Que veut dire your lordship? Que si tu es bonne et belle, ta bonté ne devrait pas admettre de commercer avec ta beauté. La beauté, my lord, peut-elle avoir meilleure compagnie que la bonté? Oui, en vérité, car le pouvoir de la beauté transformera plus vite la bonté en une catin que la force de la bonté travestira la beauté à son image. Ce fut jadis un paradoxe, mais aujourd'hui le temps nous en donne la preuve. Je t'ai aimé autrefois. Si fait, my lord, vous me l'avez fait croire. Tu n'aurais pas dû me croire, car la vertu greffée à notre vieille souche sentira toujours le moisi. Je ne t'aimais pas. Je n'en ai été que plus dupée. Va-t'en dans un couvent. À quoi bon te faire nourrice de pécheurs? Je suis moi-même assez honnête homme, et pourtant je pourrais m'accuser de telles choses que mieux vaudrait que ma mère ne m'eût jamais mise au monde. Je suis fort orgueilleux, vindicatif, ambitieux, avec plus de méfaits dans mon sac que je n'ai de pensée pour les concevoir, d'imagination pour leur donner forme, de temps pour les accomplir. Que de types rouillent comme moi entre terre et ciel. Nous sommes de fiévés coquins. Tous, ne te fie à aucun de nous. Va tout droit dans un couvent. Où est ton père? Chez lui, my lord. Referme les portes sur lui, qu'il ne joue pas le bouffon ailleurs que dans sa propre maison. Adieu. Aidez-le, vous, cieux Clément. Si tu te maries, je te donnerai cette plaie pour dot. Sois aussi chaste que la neige, aussi pure que la glace. Tu n'échapperas pas à la calomnie. Va-t'en dans un couvent. Va, adieu. Et si tu tiens à te marier, épouse un imbécile. Car les hommes sensés savent trop bien quel monstre cornu vous faites d'eux. Au couvent, va vite, adieu. Puissance céleste, guérissez-le. J'ai également entendu parler de vos peintures. Bien assez, Dieu vous a donné un visage et vous en faites vous-même un autre. Vous vous trémoussez, vous paradez, vous susurrez, vous affublez de sobriquets les créatures de Dieu, et votre candeur se mue en impudeur. Va, je n'en puis plus, cela m'a rendu fou. Je le dis, nous n'aurons plus de mariage. Ceux qui sont déjà mariés, tous sauf un, vivront, les autres en seront quittes comme ils sont. Au couvent, va, au bordel. Oh, quel noble esprit est ici bouleversé. Du courtisan, du soldat, de l'érudit, l'œil, la langue, l'épée. L'espérance est la rose de ce grand état, le miroir du bon ton, le moule de l'élégance, le centre de toutes les attentions perdues, abattues. Et moi, de toutes les femmes la plus accablée et la plus misérable, moi qui ai bu le miel de ces vœux mélodieux, voir maintenant cette noble et souveraine raison sonner comme un carillon faussé et discordant, cette figure et ces traits sans égal de la jeunesse éclatante, foudroyée par le délire. Oh, malheur à moi, avoir vu ce que j'ai vu et voir ce que je vois.
venue l'heure fatidique de la nuit, où les tombes bâillent et où l'enfer lui-même souffle la contagion sur le monde. À cette heure, pourrais-je boire du sang tout chaud? Et l'employé à une de ces amères noires besognes que le jour tremblerait de regarder. Doucement. Maintenant, chez ma mère, oh mon cœur, garde ta sauvagerie. Que jamais l'âme de Néron n'entre dans cette ferme poitrine. Laisse-moi être cruel, mais non pas barbare. Des poignards dans la voix, mais non à la main. Quand ceci ma langue et mon âme soient hypocrites, aussi durs soient les mots qui causent son tourment, de passer à l'acte, jamais mon âme ne consent. Mère. Alors, mère, de quoi s'agit-il? Hamlet, tu as gravement offensé ton père. Mère, vous avez gravement offensé mon père. Allons. Es-tu devenu fou pour me répondre sur ce ton? Allez, êtes-vous devenu fourbe pour me questionner sur ce ton? Quoi? Comment donc, Hamlet? De quoi s'agit-il donc? As-tu oublié qui je suis? Non, sur la Sainte Croix, non. Vous êtes la reine, la femme du frère de votre mari. Et ne peut-il en être autrement? Vous êtes ma mère. Sauvez-moi et couvrez-moi de vos ailes. Vous, céleste gardien. Que voulez-vous, gracieuse figure? Hélas, il est fou. Ne venez pas gronder votre fils tardif, coupable en laissant filer le temps et la passion de différer l'importante exécution de votre ordre terrible. Dites. N'oublie pas. Cette visitation n'a pour but que d'aiguiser ta volonté presque émoussée. Et regarde, la stupeur accable ta mère. Oh, interpose-toi entre elle et son âme en lutte. L'imagination travaille d'autant plus les corps faibles. Parle-lui, Hamlet. Qu'avez-vous, Lady? Hélas, qu'as-tu toi-même? Pourquoi tes yeux sont-ils fixés dans le vide? Et échanges-tu des paroles avec l'air impalpable? Ton esprit regarde avec effarement par tes yeux. Et, comme des soldats réveillés par l'alarme, tes cheveux comme des fils vivants se lèvent et se dressent. Oh, mon gentil fils, jette sur la chaleur et le feu de ta fièvre quelques froides gouttes de tempérance. Sur quoi portes-tu ton regard? Sur lui, regardez donc, comme sa pâleur éblouit. Cette vision associée à sa cause, prêchant à des pierres, les rendrait sensibles. Ne regardez pas vers moi, de peur que votre pitié ne m'incite à faire volte-face. Ce que j'ai à faire perdrait dans les larmes sa vraie couleur, celle du sang. À qui dis-tu ceci? Ne voyez-vous rien, là? Rien du tout. Et pourtant je vois tout ce qui est ici. N'avez-vous rien entendu non plus? Non, rien que nos propres paroles. Quoi?
Regardez donc là. Voyez comme il se dérobe, mon père, vêtu comme de son vivant. Regardez le voyage justement qui franchit le portail. Tout cela est forgé par ton cerveau. Ces inventions de l'esprit créées par le délire. Le délire? Mon pouls comme le vôtre bat avec calme et joue sa musique de santé. Ce n'est point une folie que j'ai proférée. Eh bien, je vais t'envoyer des gens qui sauront te parler. Allons, asseyez-vous. Vous ne bougerez pas, vous ne sortirez pas. Tant que je ne vous ai pas présenté un miroir, vous pourriez voir la partie la plus intime de vous-même. Que veux-tu faire? Veux-tu m'assassiner? Au secours! Au secours! Au secours! Au secours! Il est mort. Oh mon Dieu, qu'as-tu fait? Est-ce le roi? Oh, quel acte insensé et sanglant! Une action sanglante, presque aussi mauvaise, ma bonne mère, que de tuer un roi et d'épouser son frère. Que de tuer un roi? Oui, Lady, ce sont mes paroles. Et toi, misérable impudent, indiscret imbécile, adieu. Je t'ai pris pour un plus grand que toi. Subis ton sort. Tu sais maintenant que l'excès de zèle entraîne avec lui son lot de dangers. Causée par l'épée danoise, et que la libre crainte nous paye tribut, tu ne peux rester froid à notre demande souveraine, qui exige, par lettre formelle, la mort immédiate d'Hamlet. Fais-le, Angleterre, car, comme la fièvre, il m'échauffe les sangs, et tu dois m'en guérir, jusqu'à ce que je sache que cela soit bien fait, quoi qu'il m'arrive. Mes joies ne reviendront jamais.
Tous sont levés de grand matin. Me voici vierge au matin. Pour être votre Valentine. Alors il se leva et mit ses habits. Puis il ouvrit la porte de son logis. Jamais vierge n'en sortit, jamais vierge n'en sortit. Voici des pensées, c'est pour les pensées. Voici pour
la rue. Voilà de la rue. Et en En voici un peu pour moi. moi. Vous pouvez l'appeler herbe de grâce, Vous devez l'appeler herbe de mais vous devez la grâce. porter avec Vous devez déférence. la porter avec déférence. Voici une pâquerette. Voici une pâquerette. Je vous aurais bien donné des Je vous ai violettes, bien donné des violettes. mais elles se sont toutes Mais fanées elles quand se mon sont père est toutes mort. fanées quand mon père est mort. On dit qu'il a fait une bonne vie. J'ai fait une bonne vie. Voici du romarin. Voici du romarin. C'est pour le C'est souvenir. pour les souvenirs. De grâce, De amour, grâce, amour, souvenez-vous. souvenez-vous. Et voici des les pensées. C'est pour les C'est pensées. pour les pensées. Voici du Voici fenouil pour vous et des inconnus. et des inconnus. Voilà de la Voilà rue de pour la vous. rue. Et en voici un peu pour moi. Voici un peu pour vous. On peut l'appeler herbe de grâce, mais vous devez la porter avec déférence. Je vous aurais bien donné des violettes, mais elles se sont toutes fanées quand mon père est mort. On dit qu'il a fait une bonne vie. Il y a au travers du ruisseau un saule qui vire ses feuilles grises dans la glace du courant. C'est là qu'elle est venue, portant de fantasques guirlandes, de rancules d'orties, de marguerites et de ces longues fleurs pourpres que les bergers licencieux nomment d'un nom plus grossier, mais que nos prudes vierges appellent doigts d'homme mort. Là, tandis qu'elle grimpait pour suspendre sa sauvage couronne aux rameaux inclinés, une branche envieuse s'est cassée, et tous ces trophées champêtres sont comme elle, tombés dans le ruisseau en pleurs. Ses vêtements se sont étalés
Que cela n'a pu durer longtemps. Ses vêtements alourdis par ce qu'ils avaient bu ont entraîné la pauvre malheureuse de son lit mélodieux à une mort boueuse. Adieu, adieu. Souviens-toi de moi. Avec qui on travaille depuis déjà quelques temps sur plein de formes liées au fantôme d'Hamlet.